Ben Cabango, cofiwch yr enw. Amddiffynwr ifanc sy'n chwarae i glwb pêl-droed Abertawe a thîm dan 11 Cymru. Ben, oeddech chdi wastad eisiau bod yn bêl-droediwr? Ddim pan mae fi'n ifanc iawn, ond mae'n basically gofod ffos o fi mynd i ymarfer yn gyntaf a fi wedi cario, so o fan'o fi wedi cario ymlaen a wedyn, yn Abertawe nawr. Be am y safle ta? Wyt ti wastad wedi chwarae yn yr amddiffyn neu nath o just dod yn naturiol? Wel, fi'n dechrau yn midfield, ond wedyn yn chwarae i Newport, ond Newport di change fi mewn i defender wedyn. Fi jyst yn stick i hwnna. Diolch i Newport, felly bod chdi yn amddiffyn? Basically. Sut fath o berson wyt ti ar y ddiwrnod gêm? Fi'n credu fi'n person calm a cyffroes. Be sy'n digwydd yn y stafell newid cyn gêm? Wel, fi'n hoffi tunes yn pumpo, pawb yn cyffroes am y gêm. Sut fath o berson wyt ti ar ôl gêm os da chi'n colli ta? Na, dwi ddim yn dyn hapus ar ôl colli gêm. Mae'n cymryd fel diwrnod i mynd i normal. Wyt ti'n rhannu tŷ efo rhywun, so dyn nhw'n gorfod delio efo chdi'n bod yn flin? Na, dwi'n byw ar ben fy hun. Wel, mae hwnna'n beth da ar ôl gêm os da chi'n colli. Be fysa chdi'n deud ydy'r peth pwysica yn dy fag di ar ddiwrnod gêm? Mae gorfod fod either aftershave neu fy contact lenses. O ia, ti'n gorfod gallu gweld ar y... Nhw'n rhoi wedi disgyn allan ar y car? Maen nhw wedi un gwaith Edwyn Tottenham. Be nath ddigwydd ta? A fi'n just yn blind yn chwarae ar y pit. Nes ti gael rhywun nôl i fewn? Na, fi'n goffi mynd off. Gobeithio wneud hynna ddim digwydd eto. Ben Cabango amddiffynwr. Deitha ni rhywbeth amdana chdi ta, os a neb arall yn gwybod? Probably my dad used to be a basketball player. Chwarae pêl-basged, yn lle? In Portugal, so yeah. A mae dy frawd i chwarae rygbi, felly ydych chi'n deulu talentog iawn? Yeah, exactly. Pa un di'r athletwr gorau? Mae gorfod fod yn fi. Ie, ti'n Mae gorfod fod yn fi. Chwarae teg. Cwestiwn mawr rwan, oce. Ti'n dod o Gaerdydd, ti'n chwarae Abertawe, maen nhw'n rivals penna, ges di lot o stick gan dy ffrindiau di pam nes ti symud? O fi wedi pan mae fi first i mynd i Abertawe, ond nawr, mae di dau o bank. Pobl di derbyn o. Ie, fi'n Swansea boy nawr. Sut brofiad ydi o chwarae i Gymru ta? Mae'n really proud, mae'n rhywbeth o fi wastad eisiau gwneud. Chdi di'r unig un yn y garfan dan 11 yma sy'n siarad Cymraeg. Wyt ti gorau helpu y chwaraewyr eraill i gan yr anthem? Na, maen nhw yn pretty good to be fair. Ydyn nhw? Ie, maen nhw yn gwybod yr anthem. Maen nhw bach o mumbles pan ni'n singo fo, ond mae pawb yn da. Mae yna bêl yn fanna i chdi. Oes gen ti unrhyw driciau ti'n gallu dangos i fi? Sa'i fe llawer yn y locker, ond na, trio mynd. Dwi'n meddwl bod gennych chdi gwpl. Tylaen, dangos i fi. Go on then. Gei di fy'n gynta a na i wylio gynta. Bach, little step over. Oce. Just a little. Oce, iawn. Ti'n mynd fel a, fel a. Yeah, nice one. Ie, oce. Nesa? Ti'n gallu ni round the world? Yeah, well, nah. That's pushing it on. Na trio. Oce. Wait. Restart. Na. Bron iawn. Flip-flap. Oce, iawn. Outside, inside. Oce. Ffordd Mae'n arall. edrych yn union rhyw peth yn fy ben.